Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika, ma nisi tafa o le lalolagi o lo o maimoa mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le aso Lulu 18 o Ianuari 2023, ua faaopoopo e le Atua i le soifua o le mamalu o le atunuu, sui susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai ma o latou faletua, aemaise tupu ma ee o le atunuu, tama ma tina matutua. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai le faafeagaiga a le Maota Samoa o Viiga o le Atua, lau Susuga Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Lau Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetamasoalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina, Susuga i le Faafeagaiga Malolo Manumalo le Uniting Church, Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Susuga i le Toeaina, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria. Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta. Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainaea ma le faletua ia Saipeti. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faaiupu. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iefata Sa, Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, paia o aiga ma tama, le mamalu o le Faafaleupoluga, Sogapule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui i Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Faafeiloai foi i le agaga faaaloalo le maleifua mai le Ao Mamalu o si o tatou Malo faapelepele o Samoa, Lana Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le II ma le Masiofo. Pea foi le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Itu Agai, puipuia aia, le Vaega e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi ma le Faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai le HRPP. Faafeiloai foi i lau Afioga Polofesa Doctor Afualo Luagalau Wood Salele ma le Faletua, tupu ma ee o le atunuu o lo o lagolagoina le tautua Samoa. Le ao sinasina si o tatou atunuu ma le tapuaiga i maota ma laoa, Susuga Tuilaepa Faiai ma le Faletua ia Maugamu, Matamua Falia ma le tausi ia Yasinta, Ailini Tipa Ropeti, Viliamu Siliva ma le Faletua ia Suega Miti Edwards, pea foi le tina matua ia Olele Matapula, Trisle Musu Maululelei Leota ma le aiga, tama matua ia Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, tina matua ia Telesia Sekolatika ma le nofo a alo, good morning Telesia, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, faletua ia Asovale ma le nofo a alo. Pea foi le susuga ia Papaliitele Moagututia Punaolo Tago, Maasiliifiti Fulisia Inuetele Ili Faatootau ma le faletua ia Matau, Alofi Pole Patuu ma le faletua ia Viena, Faletagoai Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito, Manualii Aso Fa, pea foi Tauvao Rivo le tama matua ia Pitone, good morning Pitone, Tauvao Esekia, afioga i le Faasisina ia Laulu nai le Vaotele Uepi ma le faletua ia Sita, Taatiti Moki Siota, pea foi Mati Malagaoma, Siati Asiata Gaia ma le tausi, Pupui Fatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Tama matua ia Faanaea, upu a le Vavau Aii, good morning, ma le faletua ia Faamaluaii, Maria Akeau Vaitovi Filemoni, pea foi Fatialofa Povi Fatialofa ma le faletua ia Seiuli Faleula, pea foi le afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly, good morning Molly, Fafagu Alamisa, Paula Bank, Solomona Solomona, malo soifua manuia lenei taeao matagofie, lau susuga Felise Tautolo. ma le faletua ma le nofo a alo, Afioga ia Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo, faapea foi Olomanu Usini ma le faletua, Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby, Sione Selotiese, Papa o Alii Paulo Ioane ma le tausi ia Kenese, Livingstone Auelua Piuiva, le faletua ia Julia Moli, good morning. Afioga ia Manusina Bert Joseph ma le group a Tama Hamo, RJS, fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu Tito, Toanima Pope faapea foi le afioga ia Faiainoa Pope, good morning Noa, Heni Autagavaia, Tuala Maria Blakelock, Tina matua ia Silulu Elia, talofa Silulu, Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana, malo le soifua manuia. Tologata Amata Fai Samuelu Avito ma le tausi pea foi Faigafa Miss K, Eneliko Laupepa Niupeleti, Sauila Sepulona Faigafa, Susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, good morning. Faamaoni Akape ma le faletua ia Feagai, Tau fetalaiga ia Alofi Posi ia Moa Peilua ma le tausi ia Rosita, Tina matua ia Pepe Siitia Epa, Seumalo Fereti Fuga, Tiosa Faatonu Niumata ma Atalina Patio Lesitaoa, Maumau Salafa, Manuia galuega o lenei aso, Toatele Viko ma Sauoo Viko, Tuau Pepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina, Afa ma Lau Brown, Pea foi ma Soemisa Lolane ma le faletua ia Faaolioli, Tooa Mataio, ia manuia le aumau ai Samoa, Toesulusulu Gaugataoa Mati ma faletua ia Faaumu Elive, Misa Laau ma le faletua ia Situila, Nanai Faumuina Leana le Tupufia, faapea foi le faletua ia Moananu. Good morning. Sione Mauga Eloisa Samoa Haitang, Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, Tauaami Tuanai Fesili ma le faletua ia Lisi, Lucy Pautalo Seualuga ma le faletua ia Maliumai, Tauetia Taafuasua ma le tausi ia Roini, Tapua'i Lefau ma le tausi ia Pepa, Loto and Dorothy Ioane Stawa, Tina matua ia Eseta Tamala, Afioga ia Lolo Matauama ma le faletua ia Gafosefulu Pauli, Talione Vitale ma le faletua ia Caroline. Good morning. Ross Tuiletufuga pea foi Faumuina Pouesi Tagiilima ma le faletua ia Tania. Tina matua ia Sinaolevaiana, Uliuli Tavai ma le aiga, Lifaloa Afa ma le aiga, Fetalaiga ia Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina. Good morning. Pea foi Tupai o le Vaililigi Mau Moanaanu ma le tausi ia Marina ma le nofo a alo Mafuta mamao mai Europa. Good morning. Pea foi Sailivao ma le faletua ia Peresitene Ulugia, fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule ma le mafuta mai Hauai. Good morning. Pea foi tama matua ia Seiuli Alii Lagolago. Ia, faatalofa atu i lenei taeao i te oe tama matua, malo le soifua manuia aemaise le paaga uma i le Maota Samoa, viiga o le Atua o le maua foi i lenei taeao a lo mafuta mai. Agaga faaaloalo e faafeiloai atu ia te outou. Tai foi le lagolago o le tatou polokalame nei, fiafia e faafogafoga mai le tatou polokalame, viia le Atua. Ia, ma luga o le matou api o foliga, faafetai le faaaloalo mai, tusi faaaloalo mai ma faafeiloai mai i lenei taeao matagofie. Ia viia le Atua. Sefania Brown, ia faamanuia le Atua ia oulua, faapena foi Sefania, manuia lou aso. Venise Arieta, faafetai mafuta mai. Arieta Safiu, faafetai mo faamanuiaga aemaise o le tapuaiga. Jesse Samuelu, good morning Toleafoa and Ainuu, ia faamanuia le Alii la ua polokalame matagofie ua maua pea e oulua le malosi aua le taulogologo ma faamanino mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu. Blue Heart, lagolagoina le HRPP, faafetai Jess, manuia foi lenei aso. Angela Masoe, soifua manuia lau Afioga Toleafoa Atanoa ma le tausala, Ainuu Samoa, o le Maota Samoa, viiga o le Atua, God bless you all. Manuia le polokalame i lenei taeao faapea le atalii ia Mike, mafuta atu i Melepone. Manuia foi lou aso Angela. Afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvao Hido, good morning. Morning Masiofo Iliganoa Ainuu faapea le Tapaau Faasisina Toleafoa, manuia le polokalame alofa atu. Ia manuia foi le mafuta mai Faaala Palauli, Afioga Tuifaasisina, ia faafetai mo faamanuiaga pea foi ia le afioga ia Leaupepe Howard Suoka, blessed day, manuia fuafuaga o le aso, faapena foi ona faamanuia le Atua i lau afioga ma le faletua, faamanuia foi le Atua i le pisinisi. Roy Asu, manuia le polokalame matagofie lenei aso, Blue Heart lagolagoina le HRPP. Sinalei Burton, malo le soifua, Montessori Viiga, manuia polokalame, God bless, Blue Heart lagolago pea le HRPP. Tuala Maria Blacklock, morning tausala, aulelei as always, Tapaau Faasina le susuga ia Mike ma le afioga ia Ataata Noa Tesa, manuia polokalame, alofa atu, tapuaiga 100%, ia faapea foi Blue Heart lagolagoina le HRPP. Solo Sului, talofa Maota Samoa, viiga o le Atua, manuia le polokalame, manuia foi lenei aso, alofa atu, manuia lou aso Solo. Isabella Iese Kiora, talofa tamaitai o le Maota Ainuu, le afioga Toleafoa, le tatou fai news mai Samoa, Atanoa ma le inisinia number one ia Mike. Faamanuia le Atua i le polokalame matagofie, faamanuia foi le Atua i lana upu folafola, faamanuia le Atua i le taitai i le vaega a le HRPP, alofa atu Waikato Niu Sila, Blue Heart tele, ola le tele o Blue Heart. Isabella lagolagoina le afioga i le Taitai Sili ia ma le Vaega Faaupufai. Faafetai Isabella. Arona Celebration Paulo, good morning ia oulua ma le polokalame matagofie, faafetai. Tifa Fatialofa o Blue Heart 100% ma le tapuaiga ma faatasi ma le lima matua e lua. E lona uiga la e JR lava ia, ia Tifa Fatialofa, faafetai. Sina, Sianava Tevita Kioa Sianava, faafetai le mafuta mai. VT Smith, morning, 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 manuia foi lou aso VT Smith. Felice Ioane, talofa lava Maota Samoa, viiga o le Atua, lua afioga ma le inisinia le polokalame ia Mike, soifua manuia i le aso fou. Ia o le tapuaiga faapea foi Blue Heart, lagolago le HRPP, faafetai Felice. Manu Samoa, Pelesa Leota, Pelesa, Manu Samoa Pelesa Leota, faafetai mo le tapuaiga. Tina matua mafuta mai Alaska, Seumalo Fereti Fuga, good morning Maota Samoa, viiga o le Atua, talofa lava le taeao fou, ae faatalofa atu i lua afioga Toleafoa ma Ainuu, faapea foi Mike. Ia viia le Atua i lenei taeao manuia, alafai mai le alofa ma le agalelei mai le Atua, ia viia le Atua. Ae alofa atu foi ia Doctor Tuilaepa, a ia manuia tele le tatou polokalame i lenei taeao. God bless, alofa atu. Tapuaiga Blue Heart e tele lagolago le HRPP, faafetai. Uti Vainupo Sini Tauauvea, faatalofa i le mamalu o le polokalame matagofie i lua afioga, se mea e faatalitali atu i aso uma ona o le fia maua o le amiotonu o le finagalo o le Atua ma le tofa o le atunuu. Alofaaga HRPP Utah Supporters Noa Nora, faafetai tele lava, manuia foi lenei aso. Namulauulu Afoa Sunu, taeao manuia i lau afioga Tausala faapea le Tapaau Faasina. God bless, alofa atu, manuia lou aso Namulauulu, faafetai. Faletua ia Faaumu Elive, faatalofa atu i lenei taeao i le lua afioga Toleafoa ma Ainuu faapea le ia faapea Mike, faamalo le usu, malo le tautua atunuu, faamanuia le Atua, Blue Heart e tele ma le tapuaiga, ia manuia foi le malu taeao Toleafoa, manuia le polokalame, God bless, faafetai tele lava te le faletua. FK morning Tausala Ainuu Iliganoa ma le afioga Toleafoa faapea Mike, polokalame matagofie, tapuaiga, tagavai o le tatou atunuu faalealea, ia faapea foi Blue Heart, lagolagoina afioga i le Taitai Sili ma le HRPP. Malo Pelesauma, good morning, manuia le polokalame matagofie lenei aso, Blue Heart, lagolagoina le HRPP. Falealii, Popoalii Kamoe, taeao manuia i lua afioga o lo o eva atu i Niu Sila, Aukilani Niu Sila. Faafetai tele Falealii, manuia foi lou aso. Matou tusitusi lenei taeao lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, mafai ona faafeiloai mai i luga o le tatou alaata. Ia, a o le agaga faaaloalo e le tuua le faafeiloai atu ma faamalo le usu i lenei taeao fou. Afioga i le Tapaau Faasisina, e le faigofie foi le usu latou, ae malo le tautua atunuu Toleafoa. E faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Tuiaana Aveaumalaga, Tama Faasausau a le itumalo, le foi na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, faauluuluga o le aiga Sa Tunumafono, ia a o le fetalaiga foi i le Laulu o le Taulauniu, Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Io, ia a o le aao tusitusi o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta, Sini Ausetalia. Malo le tautua atunuu Toleafoa, aemaise foi lau tautua i le Atua faifaipea i aso uma aso uma, ala i le malu taeao, ia a o le taina o viiga o le Atua ma so o se mea. Good morning. Ia, e faapena foi ona faatalofa atu i le Suafa Manumalo i lenei taeao matagofie o faafofoga foi le mamalu o le atunuu, lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, ua fai lava oe ma fili o le tiapolo i taeao uma, taeao uma, ia ona o lou faatalofa i le fanau po o le nuu foi o le Atua e pei ona ala i le tatou mafutaga. Lea foi e te faatalofa mai ma e faapena foi ona e faatulima foi i le agaga faaaloalo aua foi mea nei o polokalame i le va nonofo ai foi o tulaga foi faaleaganuu. Ae ou te mafaufau pea, o lea foi e te faalogologo atu foi o lea e fai malologa foi le fetalaiga foi a Falealii a o i Niu Sila. Ia masalo po o la e holiday ia le ia le uso i o i Aukilani a Niu Sila. Ia se taimi ia faatalofa atu foi ia te oe le uso, ia po o lau fetalaiga foi Falealii, ia aemaise foi ia lenei taeao e faatalofa mai luga o le tatou polokalame. Ae pei o le agaga lena ANU, pei ou te faalogologo, ia e te faatalofa foi i Fili, ia o lea foi la ou te iloa ai, ua fai lava oe ma Fili o le o le afine o le alii o le lalolagi, ona e ala i lou polokalame o le faatalofa. Ia malo fai o le faiva, lea ua e faatalofa foi i le paia lasilasi, ua iloa foi le upu masani ANU, e afina le A lelei lava le amata lotu, a, ia sao foi le sauniga atoa. O lona uiga la, a sao lava lou faatalofa foi i le paia lasilasi i le atunuu, ia ua uma foi le tatou aso. O le faalaei e au atu, faalaei e omai, ia le agaga lena o le Atua e feofeoftai ai tatou i taeao uma. Ia te faapena ona tatou feoeoeai i luga o le agaga o le Atua. Ia e ita la le tiapolo, ia e fiafia ai le fanau a le Atua. Ia faatalofa atu lea i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, malo foi le usu, malo foi le mafuta i lenei taeao. Ia, tatou taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Nei lava taeao e le i tea lo ka fia moe. Ia, kasi la ngā vaega o le faatalofa, o la foi faatalofa fia momoe mai. E lelei la le au vaega ia o lea e taooko i latou moega ma kusikusi ma kusikusi mai ma faatalofa mai. E tai pei o le isi a, tai pei o le isi a tamaloa tauaso na, e lelei lava le lauga le tauaso. Ia e fai lava ma amio le tauaso lea o le alu lauga mai pito i tua a. Ia ai lava ona faapea o la e po le vaai, na te le iloa le mea la e saofai ai, amatalia foi le aganuu a. E le soona alu se isi soona nofo mai tua ae fia lauga, te sau i luma a, e faaaloalo lelei te, te le lauga mai i tua e te afio mai i luma pe te susu mai foi i luma, ia te fai faalelei le lauga. O fai lava la ma amio le tauaso lea le, leaga amio le alu nofo mai tua foi lea ma lauga mai ai. Ia, Matau pea la e le isi tulafale na, na oo loa le taimi o lauga mai le tulafale, a, ia, lauga mai loa lea o le tulafale, a la e nofonofo lava si tauaso i le pito i tua, a, ua alu alu le lauga fai mai loa le afiga i le tauaso i le tauaso, Mai oe tama, o la e taotooto le tulafale ma lauga mai. Pe la le auvaega ia kusikusi mai a. E faapena la tou vasega. E fai la lou fia moe atu, a o la foi e taotooto mai tou vasega ma tusitusi mai. Ia malo le soifua. Ia. O e matua e faalavelave te isi taeao uma e le i faia ni malu taeao i le mamalu o le atunuu aemaise tama E leai la se eseesega o le tauaso na ma le tauaso foi na Na aami e sau na te faalogologo, a, faalogo foi, aua o le tauaso e lelei lana musika. E sau la na te faalogo po o lelei ia le pese lea o le a sauni e ave, a. Ia, uma atu atu loa i le i le tauaso fai mai loa ma le tala a le tauaso, o le mea muamua lava, malo faafetai tapena, manaia tele le toniga. O le mea lena lea i ai nei tatou, o le mea lena lea i ai nei ia le Vaega Faaupufai lea o le FAST o le tatou atunuu. E tiga lava ona fai atu e leai se tupe, fai mai lava o la e tele tupe. A fai atu, o lea na saunoa le Taitai Sili a ua le iloa se tupe e omai, tele lona silafia i mea tau tupe, ae molimauina e le Afioga i le Polofesa Doctor Afualo, sa sili ai pe ana le faia se talo a se tupe, ae nei a fai mai ia, ia ui i le atu Toleafoa, tatou o i le viiga o le Atua, ona sau ai lea o le tatou malu taeao. Ia se manu o maua le taimi e talatalanoa ai foi i mea o tupu o le a tupu tau tupu, ia aua le manuia o si o tatou atunuu. Mike, ia aemaise viiga o le Atua. Toe 24 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese EFKS mai, mai Elise Fou pei ona outou silasila ma maimoa i ai. Toleafoa, ia, manuia le malu taeao. Faafetai lava NU mo le avanoa taua ua tuuina mai, faapena ona fofogaina ai foi se mafaufauga faaleagaga e ala mai i le Afioga Paia i le Atua, ia aua foi se malu taeao ia tama ma tina matutua, tatou mafutaga pei ona i ai, ia tatou fiafia ma tatou patipatia le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua tatou maua lenei faasinoala ma lenei avanoa tatou te fetufaai ai Lana Afioga Paia le Atua, ia i taeao uma lava e pei ona masani ai. O le tatou malu taeao la, o le aso lenei o le aso 18 Ianuari i le 2023 ua faamauina ai foi ia nei foi mafaufauga faaleagaga ua tatou fetufaai ai, ia aua lava se ai mo le tatou atunuu, aemaise foi tatou o tama ma tina aua le latou tapenaga, ia i le taimi o le a le tulaga o le a oo mai ai le valaau a le Atua ia i tatou taitoatasi, a o lo o faapena ona tatou tapenapena i so o se auala, aemaise foi o tatou mafaufauga faaleagaga, aua foi o le tatou malaga sa i le taimi e valaauina ai tatou e le Atua. I lenei la taeao e pei ona fogaina le aso 18 nei o Ianuari 2023, o le tatou ulutala faapea, O le uluai agasala i Etena na oia ai le foafoaga atoa. O le uluai agasala i Etena na oia ai le foafoaga atoa. O le tatou tusi faitau muamua mai lea i le Mataio 5 a lona fuaiupu e 4, faamolemole Ainuu, pe mafai ona e fofogaina le Afioga Paia a le Atua Mataio e 5, a o lona fuaiupu e 4. Amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. O le uiga la o le tatou mafaufau totoa i ai i lenei foi fuaiupu mai le Afioga Paia i le Atua, amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. O le tatou manatu aoao la, ua motusia le mafutaga po o le va nonofo lelei ai o le Atua ma Samoa. O le tatou manatu aoao lena. A o le tatou ulutala, o le uluai agasala i Etena, na o ia ai i le foafoaga atoa. Ia, a o le tatou manatu aoao, ua motusia le mafutaga po o le va nonofo lelei ai o le Atua ma Samoa. Ia, ou te toe faatalofa atu foi Samoa i lou atunuu pele le loto ma le mafaufau i lenei taeao fou, i le suafa mamalu o lo tatou Alii Toetu Manumalo Iesu Keriso. Faatalofa atu foi i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, tupu ma ee o le atunuu, le au ao sinasina nai tama ma tina matua, uso ma tuafafine pele ia Keriso, le loaloa o le au faafofoga aemaise paaga masani o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Maleifua maia i fanuga lelei, via ai pea le alofa ma le agalelei o lo tatou Tama o le lagi i le ma lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, ma le mafutaga le mavae pea ma le Agaga Paia, o se toe faamanatu i le tatou malu taeao i le aso ananafi. Le aso la ananafi lea na avatu ai le tatou malu taeao i le aso 17 lea o Ianuari, o le tatou ulutala, e le fia faia e Satani se mea lelei mo tagata. E le fia faia e Satani se mea lelei mo tagata po o se tagata. Ma le tatou manatu aoao, e iloa le aulo moni i le afi. O le tatou tusi faitau fai mai o Mataio e 5 lona fuaiupu, fuaiupu e 11 ma le 12. Fuaiupu 11 faapea, Amuia outou pe a outou upu leaga, ma faasauā ia te outou, ma latou tuuaiina pepelo outou i mea leaga uma ona o au. Fuaiupu 12, Ia outou olioli ma fiafia lava, auā o i le lagi lo outou taui e tele. Auā na faapea ona latou faasauā i perofeta na muamua ia te outou. O le otootoga ma le faapupuina o se lagona tāua i le tusi faitau, o le upu leagaina o Tuilaepa, le HRPP, ma Samoa e Laauli ma Fiame ma le FAST, sa tiu ma le Faamasinoga Maualuga, ona o lo o tumau pea lo latou talitonuga ma lo latou talitonuina o Samoa. E faavae i le Atua Samoa ma le latou faigamalo e soli faavae toe soli tulafono. O lo tatou talitonuina o le Faavae e faavae i le Atua Samoa, o lo tatou talitonuina foi lena o le Atua ma Lana amiotonu. Ae peitai, o le FAST ma ona taitai, latou te le o lagona lo latou maasiasi i luma o le Atua, ona ua faamau faailogaina latou o le Malo o tagata soli faavae toe soli tulafono. O ono mea ea ma talafeagai pe tatau foi ona tatou tau atu i le Atua o tatou o Kerisiano ma tagata tatou te faatuatua ia te Ia, ae ese le isi itu lea tatou te faasaga i ai ma tatou ola ai, o le soli faavae toe soli tulafono. O le faanoanoaga tele o le loto ona ua silafia lelei e le Atua o tatou loto o lo o ua'i atu ma pulea e le FAST i se faigamalo e le o finagalo i ai le Atua. Aua o lo o pulea ma taitaiina i se faigamalo ua tatou mautinoa o lo o tatou tetee atu i le Atua ma ana Tulafono ma Lana amiotonu i faiga soli faavae toe soli tulafono a Fiame, Laauli ma le FAST, faapea foi Satiu ma le Faamasinoga Maualuga. A na amiotonu le faigamalo lenei ma ona taitai Fiame, Laauli ma le FAST, Satiu ma le Faamasinoga Maualuga faapea le ao o le tatou Malo, ua leva ona toe fai se fuafuaga mo se faigamalo fou. Ua matua tiga lava fofoga o le Alii i le silasila ifo i le Malo o Samoa, o le Malo soli faavae toe soli tulafono. I le silafaga mamalu i po o le silafaga maualuga o le Atua, o le Malo agasala faapei o le Malo o Isalaelu o lo o i le feagaiga tuai. O le Malo o Isalaelu na matua fiu le Atua e aʻauina ai perofeta ina ia salamo ma toe liliu atu i le Atua. A o tagata ua matua faataliga tuli i le Atua faapei o le faigamalo o le FAST, o lo o i ai nei. Samoa, na toe salamo mulimuli ane Isaraelu i laufanua o Papelonia, e toe salamo ane ua leai so latou saolotoga o toe i ai, ua fai ma pologa o tagata Papelonia. Tatou te toe salamo ane Samoa ua leai so tatou saolotoga, ua pulea tatou i le taugata o le soifuaga i le oge ma le mativa o le tatou. Aisea? Auā ua le agai tonu le Malo e saili se fofo e foaia ai le taugata o le soifuaga o tatou i ai i si o tatou atunuu, a ua na o le tau faaleaga lava ma le saili mea e tuaia pepelo ai le faigamalo o le HRPP. Na manuia ai ma filemu Samoa mai le 58 tausaga ua tuanai. Fai mai le Fuaiupu 11, Amuia outou pe a latou upu leaga, ma faasauā ia te outou, ma latou tuuaiina pepelo outou i mea leaga uma ona o au. Laauli ma le Fofoga Fetalai 94 ma le FAST, pau lava le tou mea na e fai nei o lo outou upu leaga, faasauā, tuuaia pepelo o tatou taitai ma le faigamalo o le HRPP. O lo outou taumafai e faaleaga Tuilaepa HRPP ma Samoa ina matua leaga faia lo outou faigamalo. E le i faia e Tuilaepa ma le HRPP ma Samoa ni folafolaga pepelo mo Samoa. Aisea ua sosola ai i nisi o outou taitai e siimai ma faafuasei i fafo atu, e le i faia se fuafuaga po o se vaifofo o le taugata o le soifuaga ua outou faatiatia i le tumuai o si o tatou atunuu. O le mea lena sa tatau ona alu i ai le tou malosi ma le faamuamua o se vaifofo i le taugata o le soifuaga, a o lea lava e faaauau le loto eleelea le tou fafagaina ai o Samoa. O le tauvi mai le Atua o Tuilaepa ma le HRPP, Ia outou olioli ma fiafia lava, auā o i le lagi lo outou taui tele. Auā na faapea ona tatou faasauā, pe na latou faasauā i perofeta na muamua ia te outou. Mea lea Laauli le Fofoga Fetalai 94 ma le FAST, sa tuualalo ma fautua atu pea le Maota o Samoa Viiga i le Atua, e le fou mea na e tou te faia. E le fou. O mea na tutupu muamua anamua lava, ae ua i ai foi ma faasalaga ua tuu i ai e le Atua. O le tou faasalaga po lo outou taui lenei mai le Atua, talu ai lo outou fiafia pea e upu leaga ma faasauā ma tuuaina pepelo Tuilaepa ma le HRPP, ona o mea na tuuina i ai e le Atua latou te faia mo Samoa, o mea nei o le a oo ia te outou. Faitau i le Levitiko e 24, Lona fuaiupu 15 e faagata ma le 16, o mea ia o le a oo ia te outou. O le fuaiupu 15 o faapea mai, Ia e fai atu foi le fanauga a Isaraelu i faapea atu, Ai se upu leaga i lona Atua, e nofo sala o ia. O le fuaiupu 16, O le na te faifaia le suafa o le Alii, e fasioti lava o ia. Ioe, o i o lo o tau mai ai le Levitiko i le faasalaga ia te outou. E manino lenei mea na tupu i aso la ma mea tupu i aso nei, leai se mea fou la, lalo le mata le la nei, pei ona fai mai ai le poto o Solomona. Toe faitau la le Levitiko na e 24, 15, lona fuaiupu 15 ma 16, na o lo o faamatalaina mai ai mea mo outou. Pe afai tou te le liliu i le Atua. Fai mai le 15, Ia e fai atu foi i le fanauga a Isaraelu, ia faapea atu, Ai se upu leaga i lona Atua, e nofo sala o ia. O le na te faifaia le suafa o le Alii, e fasiotia lava o ia. Mo le silafia, Laauli ma le FAST, e le i upuleagaina e le Atua lana tagata na fai, auā o lo o i ai lona paia. Auā na faia le tagata i lona faatusa paia. O le tagata la e upuleaga faasauā ma tuaia pepelo le isi tagata, o le Atua lava lena ua e faia i ai. I le ma le mea lenei Laauli, o le upuleagaina o se tagata e tutusa lelei lona taui ma le mulilua, le gaoi, ma mea faapena. Fai mai le tusi a Paulo i le Korinito, le muamua Korinito, o lona mataupu e 6, o lona fuaiupu e 9 faagata mai le 10, Tou te iloa ea o e amio leaga e le fai mo latou tofi o le Malo o le Atua? Faitau lelei. A aua ne i faaseseina outou o e faitaaga ma e ifo i tupua, ma e mulilua, ma e talitane, ma e faasotoma, ma e gaoi, ma e matapeapea, ma e onanā, ma e agatele po tagata upu leaga, ma e faomea, le fai mo latou le Malo o le Atua. O latou nei e le fai mo latou le tofi o le Malo o le Atua. Faitau. Faitau ia tusi ia e tau atu. Ioe, pe afai tou te faalogologo mai, atonu e sui ai outou mafaufau. O le tausinioga ma le faamoemoe maualuga o so o se kerisiano ia avea lona tagata ma se tasi o tagatanuu o le Malo o le Atua. Aua ne i faaseseina outou e le FAST, aemaise o tou faifeau po o ni a lava, faapea, Ua maliu Iesu, ua manatu ia ia, ia, ia te i latou. Fai mai, ua maliu Iesu ma ua avanoa ai le Malo o le lagi mo tagata uma. O le maliu o Iesu, e le o se visa faamolemole po o se faatagaga e faaauau ai pea ona e faia le agasala. Soia tou te faauigasese le Tusi Paia aemaise le faaolataga na maliu ai so tatou Alii Faaola. O se toe autalaina lena o le tatou malu taeao ananafi. Ia, alo maia le tatou malu taeao Samoa, le tatou malu taeao lenei i aso fou, ia o le tatou ulutala lena. O le uluai agasala i Etena na oia ai le foafoaga atoa. Ma le tatou manatu aoao, ua motusia le mafutaga po o le va nonofo lelei ai a le Atua ma Samoa. O le tatou Tusi Faitau muamua mai lea i le Mataio e fa amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. O le faanoanoa faapei ona fetalai ai Iesu, amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. E le o se faanoanoa ona o se tasi ua toesea po ua maliu foi. Ia, po o se faanoanoa foi na ona o se mea taua ma aoga tele ua le iloa po ua ave foi e se tagata. O le faanoanoa lea tatou te talanoa i ai, o le faanoanoa ona o le agasala. O le faanoanoa o le loto ona o le agasala. O le loto matua nuti momoia po o le loto ua nuti lilii ona o le tiga o le agasala. Aisea ua matua afaina ai le loto? Auā e sili le faaoleole le loto i mea uma, ma ua matua leaga lava po o ai na te mafaia ona iloa. Lea e faamauina i totonu e Ieremia e 17 o lona fuaiupu e 9. Auā o i ina Samoa i le loto o le tagata o lo o taufalemau ai le agasala. Ioe, o lena, o le loto o le tagata e sili le faaoleole o le loto i mea uma, ma ua matua leaga lava po o ai na te mafaia ona iloa. Ua aveesea e Satiu le Atua ae faasaofai ai ma faatumu i agasala. Tasi lena mea ia manino lelei ia i tatou. O Satiu ua aveesea le Atua ae faasaofai ai ma faatumu i agasala. O le loto o le tagata o lo o nofo mau ma fanau ai le agasala. O le agasala mai totonu o le loto o le tagata ua lepeti ai le va nonofo lelei o le tagata ma le Atua. O le agasala mai totonu o le loto o le tagata ua motusia ai le mafutaga mafanafana ma le feoeoea'i a le tagata ma le Atua. Ma o le mea moni lava Samoa, ua tele ina fiafia ai tagata e toatele. Ioe, ina ua faatoa faia le uluai tagata e le Atua, sa atoatoa ma lelei. Peitai ane ina ua le usiusitai i le faatonuga a le Atua ona ua fia avea i laua matua. O i ina na motusia ai le sootaga a le uluai tagata ma le Atua. O lo la le usiusitai o le faatonuga po o le tulafono na tuu atu e le Atua, ua la faatino ai ma faia le uluai agasala i le lalolagi talu ona foafoaina le lagi ma le lalolagi e le Atua. Ua la faateateaeseina mamao i laua ma le Atua. Mea lea Samoa, e le i gata ai la i ina le afaina o le lalolagi, ona o le uluai agasala na faia e le uluai tagata, fai mai le ulutala, o le uluai agasala i Etena na oia ai le foafoaga atoa. O le uluai agasala na faia e Atamu ma Eva na matuā oia ai, tiga ma mafatia ai le foafoaga atoa a le Atua. O le talitonuga faafoamai, o le tamailima o le tagata, o se itutino e aupito sili ona laitiiti. Ae a tuia loa pe lavea i se mea maai, e matuā oia lava le tino atoa o le tagata e oo lava i ona totoga. E faapena le afaina o le foafoaga a le Atua ina ua agasala le uluai tagata, na matuā oia, mafatia, ma tiga itutino uma ma le foafoaga a le Atua. Fai mai o vaitafe sa tatafe lemu ina faatoa maea le fuafuaga a le Atua, ae ua tafe tetele ma ua le toe saogalemu mo le soifua o tagata ina ua palasi le uluai tagata ona o le agasala. Ma o lo o faapea lava seia oo mai lava i le taimi nei. O mea ola po o manu vaefa sa aai ma taoto faatasi e leai se feina'i. Sa leai ni vaotuitui po ni laau talatala na tutupu mai a o le i agasala le uluai tagata. Sa filemu mea uma ma usita'i i le Atua, ae peitai, ina ua agasala le uluai tagata, ua le toe i ai se filemu po se toafilemu o le foafoaga. O le faanoanoa tele lena o le loto, ona ua avea le agasala ma le mafuaaga po o le faapogai autu ua le toe maua ai se toafimalie ma se filemu moni e le gata i le va o le Atua ma le tagata, ae ua faapea foi le va o le isi tagata ma le isi tagata. Maimau e pe ana faapea e leai se uluai agasala i Etena, Semeanu faapenei o saogalemu lou soifua ma lou ola mai lologa mafuie o afā o matagi malosi ma le nofo popole i le tsunami mai le osofaiga tagata le alolofa. Faapea le suiga o le tau ua i ai nei. Ua matua afaina le tagata mai itu uma i lona soifua ona o le agasala. O le agasala o ia faa maoeseina ai le tagata i mai le Atua. O le agasala ua oo i ai le oti i le tagata. Tusi a Roma e le 6 a lona fuaiupu e 23, aua o le oti o le totogi lea o le agasala. O le Roma e 6 o lona fuaiupu e 23, aua o le oti o le totogi lea o le agasala, a o le ola e faavavau o le mea foaifuaina mai lea e le Atua i lo tatou Alii o Iesu Keriso. Me lea Samoa, si ou atunuu pele, e ui ina tatou faateateaseina tatou ma le Atua ona o le agasala, ae o lo o i ai pea lo tatou avanoa pe afai tatou te salamo, ona foaifuaina mai lea o le ola e faavavau e le Atua. Ona o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o le fesili, o le a tonu lava le mea e taua o le salamo? O le a tonu lava le mea e taua o le salamo? Faafofoga Samoa, o le salamo o le faanoanoa o le loto. O le faanoanoa lea o le loto ona o agasala ua tatou faia. O agasala ua lepetia ma motusia ai le tatou sootaga moni lava ma le vavalata ma le Atua. Fai mai le tatou tusi faitau i le Mateio e 5 a lona fuaiupu e 4, Amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. O le faanoanoa o le loto e tupu mai i le salamo. O lou salamo faamaoni po o lou faanoanoa faamaoni ona o au agasala, e te maua ai le faamafanafanaga moni mai le Atua. O le faamafanafanaga e toe faafouina ai le lua sootaga po o le lua mafutaga ma le Atua. O le faamafanafanaga e aumai e le Atua ina ua e toe liliu atu ia te Ia. Amuia e faanoanoa auā e faamafanafanaina i latou. Ia Samoa, o le tau faapupulaina atili lena o le tatou tusi faitau po o le tatou faasoa i lenei taeao. Ia saga faamanuia tele mai le Atua ia te outou, ma ia saga fesoasoani pea Lona Agaga Paia e saga faamalamalama ia outou finagalo, ma o tatou loto ma o tatou mafaufau, e uiga loloto o Ana Afioga Paia. A o le a la se aoaoga taua faaleagaga o lo tatou maua mai i lenei faaamuia a lo tatou Alii Faaola mo tatou e faanoanoa ona o a tatou agasala? Le a se tatou mea, po o le a se feau taua mo i tatou i le Afioga Paia i lenei taeao? O le mea moni lava Samoa, o tatou na faia e le Atua. O le Atua foi e ana ma pule ia te i tatou. E le aoga la ona tatou taumafai e tetee atu pe aveese atu le Atua mai tatou, ae tatou tutū taitoatasi ma faalagolago lo tatou lava malosi ma le poto. Aua e leai so tatou malosi ma so tatou poto o i ai, o mea uma na a le Atua. Samoa ma le au faafofoga, o lagona alofa molipo o le Maota o Samoa viiga o le Atua mo outou, aemaise lava le faigamalo a le FAST. o lo o pulea nei Samoa. O le mea muamua, ona o le leai o se faanoanoa e faaalia e le FAST. Ona o le agasala ua latou faia, ua latou faateateaeseina ai Samoa ma le Atua e ala i lo latou talepeina ma le saga talepeina pea o le tatou Faavae. E faavae e le Atua Samoa, latou te le fia tautino, latou te le fia tautino lena agasala i le Atua e ala i le salamo ma le faanoanoa. Latou te nanaina lo latou loto le moni o lo o silafia e le Atua, o i latou na fouvaleina le faigamalo o le HRPP ma faaoa faamalosi mai ai Samoa, latou te pulea pepelo ma faiga piopio a Satiu ia ma le Faamasinoga Maualuga. O le mea lona lua, e leai se faanoanoa i le FAST e faaali ona o la latou agasala ua latou faalumaluma ai Samoa i le silafaga mamalu ma le paia a le Atua. O le faigamalo e soli faavae toe soli tulafono. Ua aumai e le FAST le latou agasala ma faaee i luga o Samoa a o silasila ifo le Atua mai le lalolagi. O Samoa faapena ona i ai lenei faigamalo soli faavae toe soli tulafono i le silafaga a le Atua mai le lagi i le lalolagi o lo o i ai ia faiga o le Malo agasala Samoa. E leai se faanoanoa faaalia i le FAST ia Samoa ma le Atua ona o le latou agasala lea ua tau agasalaina ai si o tatou atunuu o Samoa. E le popole lea i ai le FAST ia Samoa ma ona lagona, o lo o taaalo pea le FAST i lagona o le atunuu. E le popole foi le FAST i le atunuu ma lana aoao ia Samoa. Pau lava le mea lea ua tau ai lo latou manao e fia pulea Samoa. O le mea lona lua lena. O le lona tolu, e le fia faaalia e le FAST se lagona faanoanoa ona o a latou agasala po o mea sese ua latou faia aua o Fiame, Laauli, Papalii 94 Letinu, Olo Afoa, Tuala ua Pako ma Valasi, ua sili atu ia te i latou le tupe nai lo le Atua. Po o le a lava le soli faavae toe soli tulafono, e taua ia te i latou na o tupe lava ma le pule ma le authority latou te tuli eseina ai tagata faigaluega. E le fia faanoanoa foi ona o le pagatia ma le mafatia o Samoa i le taugata o le soifuaga, aemaise le folafola pea o le tai miliona tala, a o le mea moni ua leai se tupe. Ua leai se tupe. Aisea e saga folafola ma tau faamata'u ai pea e Laauli itumalo e 10 o le a le toe i ai ni tupe, a o ia lava na folafola e ta'i miliona o le a tuuina atu i o outou lima e pule ai lava outou. Aisea e te lē tautala ai loa i le mea sa'o lenei e tasi ma faapea atu, Samoa, faamasino mai outou ua leai se tupe a le Malo o i ai nei. Toe fai loa le tatou palota ona o lea ua tutusa e 26 le HRPP, 26 le FAST. Mo le tou silafia malamalama lelei Fiame Laauli ma faipule uma o le FAST faapea Satiu ma le Faamasinoga Maualuga o lo o matuā faanoanoa le atunuu ona o lo outou fiafia pea e fai le agasala ma lea agasala ma lea agasala ma lea agasala ma outou tuuai pepeloina ai le faigamalo talu ai ona matuā leai se alofaga po se olo tou te lalafi malu ai. Aua o lea ua faasolosolo mai outou mala ma matagā, aemaise ai ua leai se tupe. O le faamasinoga o le lagona o outou taitai o lo o siimai atu i fafo, o lo o matuā malolosi lava e savavali. E le o ni gasegase o le taufuli i le lua, ae ua sosola ua le lavā feagai ma le fesagai ma le mea moni. E le o ni hotel po o ni falemai la e nonofo ai a latou aiga. Aisea? Ua outou sosola ese mai ai a outou faafitauli. Ia, e le o nonofo i ni falemai o la e nonofo ai latou aiga. Mea ia Samoa, o na lo tatou i ai le ata o lo o faapulaina e le Atua ia i tatou. Ua matuā le mafai lava e le pouliuli ona tetee atu le malamalama o le Atua, aua foi o le auala o le pogisa ma pouliuli na outou pule ai Samoa, auala faasolitulafono ma le soli faavae, aua ua outou le fefefe i le Atua. O auala eleelea ma le palapala, O lena foi la ua outou saili auala piopio eleelea ma le palapala tou te lalafi ai e ala i le tou o ese atu o lena ua loma le tou faamasinoga, ia, lea ma le FAST, o outou taitai ma faipule, e talitonu le Maota o Samoa viiga o le Atua, o lo o outou ulugia pea le Atua, ma outou faapea ifo i outou lava manatu, e le o afaina le finagalo o le Atua iā outou amioga. E le o galo i le Atua o le tou faigamalo amio le tonu, leai ma se amiotonu a le Atua o i ai. Ua outou lepeti foi ma motusia i le mafutaga po o le sootaga vavalata tagata Samoa ma le Atua, ona o outou faigamalo agasala ma le lē matata'u i le Atua. O le Malo soli faavae toe soli tulafono e manatu ai pea outou o le a outou ma outou fanau i le lumanai, ma fanau a outou fanau, ma outou aiga e oo i le faavavau. Amuia e faanoanoa auā e faamafanafanaina i latou. E le mafai ona outou maua se faamafanafanaga moni mai le Atua i o outou loto leaga. E tou te lē salamo ma faanoanoa ona o a outou agasala. Ua na o le loto fefete lava ma le faamaualuga, e leai se Atua e faasagatau atu i mea tou te mananao i ai. Ia, talia se fautuaga a le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia faapena, maua le loto salamo toe foi i le Atua. A tou le foi i le Atua, e le taitai manuia le tatou atunuu. Faafetai Ainuu, faafetai mo le avanoa tuuina mai, aumaia foi se mafaufauga faaleagaga e ala i le Afioga Paia i le Atua, e faapena ona faalotoleina ai foi ma maua ai se malamalamaaga o tama ma tina a tatou savavali i le ala o le faamoemoe. Tai lava. Manuia lenei aso. Malo. Tai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, ia, mo le tapenaina o le tatou malu taeao i lenei taeao. Fai ai le leo ainuu ma fofoga o le au faafofoga o tama ma tina matutua o le polokalame nei, ia aemaise foi luga o api o foliga. E momoli atu ai le faafetai tele ma le tatou YouTube. Momoli atu ai le faafetai tele e tusa o le malu taeao i lenei taeao. Ia tau ia o se o se malu e pau i finagalo ma loto o le tatou atunuu, ia, aua le alualu i luma, aua le manuia o Samoa, ia ma ona tagata o lo o alaala ma papaaao ai. Ia, ae Mike, ia, faapena foi tatou, tatou maua foi ma ia tatou salamo i a tatou agasala ma le loto faamaoni, ia ona vavalalata pea lea o le tatou sootaga ma le Atua i lea aso ma lea aso. Mai se viiga o le Atua, Mike, ia, aua foi le talagiina o Lana Afioga Paia, e faasolosolo ai foi le tatou polokalame mai Samoa. Thank. 10 minute ua tea ai nei le itula e 10 i Sini, Ausetalia. Viviiga ia ma viiga o le Atua pei ona outou faafogafoga mai ai, ia e alofa lava le Atua ia i tatou. Po o a lava ituaiga tagata, ia o lo o faapalepale pea le alofa o le Atua ia i tatou, ma ia televave Lona alofa, ia a o lo o mulimuli mai lona toasa. Ia e ui i lena alofa, ia a o lo o i ai le toasa o lo o mulimuli mai. A o le mea sili ona taua, ia o le tatou maua o le loto salamo, ia pei ona sao, ona la, le a le mea lea na faia nei? Lauga po o le Pei ona ou fai atu ai nuu a, fai atu ai nuu o le faafofoga le manu ua fai lava oe ma fili o tiapolo. Faatalofa atu ia le tatou tofi mai Samoa. Ni toe vevesi atu toe masa le talaofai lea la Malo foi, faafetai le faafogafoga mai le mamalu o le tatou nuu, tatou atunuu, ia i le tatou malu taeao i lenei taeao. Talu ai lea ua mafuta mai le ataaatanoa o le tesa i luga o le tatou alaata ma lona laei, lana piniti. Ua ou le iloa pe lanu piniti pe lanu mumu. Leai, matalia foi o ataaatanoa le tesa o le afakasi. Lea ua faaafaafa mai le piniti ma le mumu. Ia i le agaga faaaloalo e faafeiloai atu lenei taeao fou, Afioga i le ataaatanoa le Tesa Crichton, malo lava le soifua manuia, malo foi le onosai, malo le tautua atunuu lenei taeao fou atanoa, tatou maua mai le Atua, faaopoopo pea le aofai o le aso o lou soifua, ia faapena foi so matou ola, aemaise le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu i le soifua manuia, tatou tau fai feiloai ai, fai ai la le leo o Ainuu, faafeiloai atu faaaloalo ia te oe le ataatanoa le Tesa. Malo le le faafogafoga mai Atanoa. Ia, e faapena foi ona ou faatalofa atu i lenei foi taeao, taeao matagofie lenei o le aso Lulu. Ia viia le alofa ma le agalelei o le Atua i lau susuga e Nuu. Faapena foi ona ou faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa, aemaise le susuga ia Mike ia ma le tatou polokalame i lenei taeao. Viia pea le alofa ma le agalelei o le Atua i Lana pule faasoa i le soifua ma le ola, ia lea ua tatou aulia mai ai foi ia lenei taeao matagofie. Avea foi lenei avanoa ou te faatalofa aloaia atu ai i le faafogafoga mai a tatou matua matutua, ia o lo o tapuaia pea faiva o le o le tatou polokalame o le Maleifua mai Samoa ma Ausetalia i lenei vaega o le taeao. Ia ou te faatalofa atu ai foi ia i latou uma lava o lo o faatasi ma auai mai ia i luga o upega tafailagi i le YouTube ia ma le api o Foliga. I latou o lo o faafogafoga mai i Ausetalia ia ma Niu Sila ia o Amerika ia faapena foi Amerika Samoa ma nisi vaega o le lalolagi ia aemaise ai foi o Samoa nei. Ia viia le alofa o le Atua ua tatou aulia mai ia lenei taeao matagofie. Ia ae toe faatalofa atu ai foi i lau Susuga Aeoluu ma lau Afioga Toleafoa, ia ua tatou toe maua foi lenei avanoa matagofie, ia ua tatou fesootai ai, ia ma viivia pea le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi, ia i lana pule faasoa mo i tatou i lea aso ma lea aso. Soifua lelei i lenei taeao fou Toleafoa ma Aeoluu. Ia, faapena foi ona faatalofa atu foi a Talanoa, o le agaga lava lena e tasi o faafofoga le mamalu o le atunuu. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, talu ai ona o lea faatoa uma atu le tatou malu taeao i lenei taeao, ia, ae lea la ta agai loa i nai mataupu foi pei ona talitonu ia e te fia faasoa mai i le mamalu o le atunuu, aemaise lava le mataupu lea ia i le faagaulemalie o nisi foi o o le mamalu o le atunuu, ia sa ave le latou faatuatuaga i finale e tulai atu loa le FAS ona aveese lea o pili ia e tolu pei ona i ai. Ia a lea ua maua atu le mamalu o le atunuu sa latou tapuaia le FAS o mea na sa mananao ai, ia lea ua o le vaega lea palota faalilolilo ae pasi le pili. Lona uiga ua talitonu le Malo lea i ai nei o lo o sao lelei le pili lea na fai e Tuilaepa ma le mamalu o le HRPP. Ae saunoa ia Atanor, o le a sou finagalo i lea tulaga? Ia, malo faafetai lava lau Afioga Toleafoa i lenei taeao, ia aua ou te lagona, ia, e, o lea ou te, o le uiga o lau faamatalaga i le susuga lea ia Ted Maua Faleauto. Ia, e le o, o lo o silafia uma ia lenei foi tamalii i ana tusitusiga foi lea e agai i a foi le upufai o le tatou Malo e le gata mo le HRPP ma le Susuga ia Tuilaepa, ia aemaise lava le HRPP. Ia, a lea la ua ou tilotilo atu i le aso ananafi pei ona taua, a, o lea ua alu tonu lava le gaulemalie o le, o le, o le, o le Susuga ia Ted Maua Faleauto i le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia atoa ai foi ma lana Kapeneta. Ona ou te lagona ai o lo o finau pea ia Faleauto ia i le le fiafia i le, i le Tulafono foi ia na pasi e tolu e le Faigamalo a le HRPP ia Tesema, Tesema le aso 15 o le 2020. Ia silafia la le, le, le vaega na oo i ai, ia na alu alu lava sui le Faigamalo, ia ae sa faapea ona saunoa pea ia le le afioga ia ia Fiame ia ma le le susuga foi ia Laauli ia i le tulaga lea e tulai mai loa o le faigamalo ona suia loa lea o le toe faafoi i tua ia le ia le Tulafono lea na pasia e le e le a foi e le e le faigamalo le HRPP. Ia, e peitai ane la, o lea ua ou vaai nei, la lea ua tusi mai la le susuga ia Ted Maua Faleauto i le le fiafia i le afioga a Fiame ma le faigamalo a le HRPP, ona lea sa tautino e omai loa sui le Tulafono lea, toe faafoi i tua le Tulafono lea. Na pau lava le mea sa ou iloa ai au ia i le taimi lena foi lea, e le mafai ona toe suia le Tulafono lenei foi lele ona e manaomia i totonu o le Tulafono Faavae a Samoa, a manao e sui se Tulafono, aemaise la Tulafono ia Faavae o le atunuu, a manao e sui le Tulafono Faavae, e manaomia le le a foi le 2/3 o sui Palemene o le o le Fono Aoao Faitulafono e malilie i ai ona mafai lea ona sui. So sa sa saunoa pea ia ia Fiame i le taimi lena, ia ae peitai ane, sa i ai lava le lagona foi lea e le mafai ona omai loa sui loa, seivagana ua maua le 2/3. Moi lelei. Ia o lea la na na taumafai e sui, ia seivagana ai nai teuteuga laitiiti lava ia na toe ave i ai. Lea la ua uma ona toe saini e Le Ao o le Malo, ma o le Tulafono lava la lea sa i ai i le 2020, Tulafono lena lea ua faaaogaina nei e fai agai faatatau agai ai faaiuga o le fono o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa a le tatou atunuu. O le le fiafia la lena o le susuga ia Ted Maua Faleauto, ia ona tulaga lea sa saunoa ia le afioga a Fiame, o le susuga a Laauli, ia ma le Kapeneta a le a le Vaega Faaupufai a le HRPP lea ua tunai mai nei i le faigamalo. i se suiga o le a latou faia, ia peitai, ia o lea na tatou iloa, ia sali mai, sali toe i ai se suiga e toe mafai, pe ni suiga se tele e mafai ona faia i Tulafono ia ua uma ona pasia e le 2/3 o le a foi o le Palemene. Ia, o le tulaga la lena lea ua le fiafia ai la le susuga ia Ted Faleauto. Ia, e tele lava foi ni mataupu e sa aafia ai ia le afioga ia Ted Maua Faleauto, ia i tulaga foi e tetee ma finauga sa i ai, ia peitai ane, ia o lea la ua lea la ua tulai mai ia la le ia le ia le mataupu lea. Ia, e, o le itu foi la lea tatou te, o lea ua maua ai foi i le isi vaega foi lea lea e masani lava ona talanoa, pei foi o le vaega lea o le miliona tala lea na tatou talanoa ai foi ananafi, Toleafoa. E tuu atu i outou lima ma outou aao le miliona tala, pule outou i a outou mea e fai ai. Ia lea ua tatou iloa, ua matua tele lava le suiga lea ua i ai nei. A, e tatau ona mulimulitaia ia taiala o le poloketi, faatoa mafai lea ona maua se miliona tala. Lea la 3 tausaga e le i ai lava se miliona tala. A, e le i maua se miliona tala, na o le tausaga muamua e 200, tausaga 2 150. Ia, lona uiga toa 350 tala. Ia, ae le o maua lava le, ua o fanua e tatau ona i ai le 2 miliona i le taimi lenei. A, sauni foi lea i le isi miliona i le masina o Iulai o le tausaga lenei. Ia, e le o mafai lava ona ausia ia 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 tulaga foi o saunoaga sa i ai foi ia i le vaitaimi lena o le 2021, ia a o lumanai ai le faiga palota tele a le tatou atunuu i le 2021. E pei la Toleafoa o tulaga na foi lele, a, e lea tatou te naunautaia lava ia ma fai foi ia tatou manatu ia o taitai o le tatou atunuu e tatau lava ona tautala i le mea sao ma le mea moni. A, ou te matuai ou faafetaia le afioga foi lea i le Minisita o le Siosiomaga ma le Faanatura i le tatou atunuu, ia le susuga ia Toeolesulusulu Cedric Schuster. Ia lea sa fai le la faatalanoaga, fesili i ai ia le susuga foi lea ia Canada, i le tulaga o le seleni lea pe na i ai se tupe na maua talu mai le 2014. Ia, a lea na saunoa lava ia Cedric, e leai se mea faapena na tupu. E leai se mea faapena faapea ua ave se ua ave le faigamalo Tuilaepa ma le HRPP ia le 1.3 piliona tala o le poloketi lena carbon credits. E le tatou te iloa, e tasi foi la na mea o lo o sasi ai ia le faigamalo o lo o i ai nei. Ona o lea ua agai ia sao lava matuai sao lava ia le susuga ia Tuilaepa ma le HRPP fai mai o lea sa maua mai tupe i mea ia. Ia le pei ona saunoa ia ai foi ia ai foi ia Toeolesulusulu, e leai se mea faapena na tupu. E le i ai se mea, ia lea foi la sa fesiligia, faafefea la le 360 miliona, lea na tulai mai. Ia, tulaga la lena foi lele, ma le 7 miliona tala o le commission, o se tupe foi lea e faameaalofa ai i le tagata lea sa faia feutagaiga. Ou te lagona la Toleafoa, o le mea la lena e tatau ona tulituli i le taimi lenei. Lea ua ave i ai le 36, 360 miliona tala o le carbon credit. O fea ua ave i ai ma le, o ai na avea le 7 miliona tala lea o le commission. Lea sa feutagai ai ia le vaega lenei. O le mea la lena e tatau ona agai ai ia le tatou tagatagai i le taimi lenei Toleafoa, o ai o lo o ua ave i ai le tupe lena. O ai ua na ia sainia le tupe lena. Aua lea tatou te manino lava ma malamalama lelei. Lea ua saunoa ia Toeolesulusulu, ua uma atu i le 39 tausaga lea sa tulai mai ai le Vaega Faaupufai, e leai se mea na tupu. A lea mulimuli mai, pei o le tusi lea na e saunoa i ai Toleafoa i le aso ananafi. I se faamatalaga foi a le Minisita lea na sosoo mai ma Laauli, le Minisita o le HRPP lea na sosoo mai ma Laauli, O fea la le mea ua ave i ai ia seleni na? E pei o le po o le tulaga la lena e tatau ona tulituli pea e le a foi e le tatou polokalame, o fea po o ai foi na penefiti ai i lena seleni. O ai o penefiti ai, aua o lea ua manino la, pei ona saunoa ia tolu sulusulu, e le i alu i totonu o le a foi o le Malo, e ese tagata na faia ia fesootaiga o le seleni lea. Ia, ma o le mea lava, o le mea moni lava ma le mea sao Toleafoa, e tatau la ona manatua foi lea i ai ia le suesuega foi lea ua totogi ai le $500,000, le forensic audit. O i tonu lava la ou te lagona, e tatau ai loa ona faaaoga ia le auditors ia o le forensic audit. Po o fea la le mea ua alu agai i ai le tupe lena. Aua o lea e le o manino ma mautinoa po o ai la na faaaoga, po o ai ua avea. Ae pe na alu sao i totonu o le o teugatupe a le Malo. Ia pei o le tulaga lena Toleafoa e pei ona e saunoa ai i le mataupu lea i le taeao nei. Ae amata loa le mataupu, ia e tele lava mau mea o lo o mulimuli mai. O le o i ina lea ou te lagona e au ia e tatau ona agai i ai le ia fesili, ia o se suesuega, ia aemaise lava foi la le forensic audits lea sa tau talanoa i ai ia le Malo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i suesuega nei, ia e pei la ona saunoa atu Tuilaepa i le po o le Aso Sa i le polokalame, aveifo loa, o ane loa e fai le suesuega. Ae soia le fai o le mea lea o le o sia mea, ia fai mai ia ua ave ai le a ma le a ma le a. E sili la ona aveifo loa le, aua o lea ua alu ai le 500 miliona, le afa miliona, $500,000. Aveifo la le vaega lena e faatinoina le suesuega, po o ai tonu lava lea na foi na alu agai i ai le seleni lea Toleafoa, ia aveane foi le faafofoga mai a le tatou atunuu i lenei taeao. Malo. Ou te iloa e talanoa manino lelei le faafofoga a le mamalu o le atunuu o faalogologo atu. Ou te manatua lava le taimi na fesiligia ai le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa e tusa i le mataupu lea ina o le a suesue ia mea nei. Ou te manatua lava a talanoa, na soisoi lava le toeaina fai mai, e lelei vaai po te ua muamua maua latou. O le upu la lena na ou ata ai lava, ina ua toe tulai mai le mataupu lenei, o lea la e pei e foliga mai o le a sao lava le soisoi a Tuilaepa lea na i ai, e faifai muamua maua latou. O le mea la lea ua tupu nei, ia e pei e foliga mai lea na o e taumafai e faaupu ia faaupuga nei, ia faapea ai lea o tagata, ni tupe ua ave e le HRPP, ia ma ni tupe faapena ona ona toe aumai ai loa le tagata faapitoa nei e aumai e suesue, $500. A lea ua lua tausaga, masalo pe lea ua lua tausaga, ia, a o lo o faatalitali le atunuu, po o tai maua mai ea se tali. A. Ia lea la ua alu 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 la le i ai se mea, ia ua masalomia foi, po o fai la ni suesuega. Aua lea na faamanino mai lava e Toesulusulu, a, e le i suesueina le tupe lea lea e talanoa mai ai le susuga ia Laauli ma Canada, e le i suesueina se tupe faapena o government credit po o ni mea faapena. Ona o le mafuaaga la na le suesueina, ona e leai se mea, a, leai se mea. Ia, talu ai la lea ua saunoa ai le Afioga i le finale le le Susuga ia Tuilaepa i le tulaga lena, ma lea ua fesili ai, saunoa ai foi le Susuga ia Toeolesulusulu po o fetalai ai Toeolesulusulu i le tulaga lava lea e tasi, e leai se mea. Lona uiga la, ua kilia foi ia Tuilaepa ma le HRPP ma le latou faigamalo a talanoa, e leai se mea. Mea uma ia na lea e sau ai ia faasalalauga a Laauli fai mai ua masalomia, ia lea e sau ai nei. Lea la ua ua ave ai le le faagaulemalie a le HRPP ma le latou tagi e tu e faatalitali i le taimi e tulai atu ai le susuga ia le finale le fai fesili lea ia po o le po o le media foi lea a matou nei i Ausetalia, ia ona latou talanoa lea e tusa foi ma mea ua faasalalauina ua faaseseina ai foi ma tauleagaina ai le suafa manaia o le HRPP aemaise foi le latou pati, aemaise lea e loma ia palota laiti. Lea la ua toe sau nei la i tua pei ona e saunoa a Talanoa, o lea la ua manino foi le mata o le vai, ua kilia ese le suafa o Tuilaepa ma le HRPP, e leai se mea faapena na tupu. O lea la ua faamaonia mai e le Minisita o Siosiomaga, o le Minisita a le, a le Vaega o le FAST, lea la ua faamaonia mai e leai se mea na tupu, e leai foi se tupe. A o le mea la lea ua ou fesili ai nei au a talanoa e le i uma le fonotaga a le Palemene talu ai, lea ou te manatuaina na tu ai i luga le Minisita lea o Faatoaga o Lopaoo, fai lana saunoaga, Talofa ia Samoa, a, ina ua tatala atu le imeli lea, le imeli o le Matagaluega, e tatala atu le imeli o la e sau ai totonu le 300 fia, 360 miliona ai pe 350 miliona, faatasi ai ma le 7 miliona o le komisi, po o le tupe lea e maua e le tagata lea e, lea e middleman, a, ia. O lea la, o le fesili la a talanoa, mai la le taimi na, ma le saunoaga a Laauli ma Canada lea na faatatalanoa ai le 1.2 piliona pe 1.3 piliona, mai la i mea ia e lua, mai le aualii ia e toalua, ia ma le Minisita talu ai a le HRPP, ua tau loa lana suesue la mea ia e faaaoga ai le 500,000 a le atunuu lea ua alu i suesuega. A. Tau loa na suesue, ua alofa mai ia Toesulusulu e leai se mea o i ai i totonu o le faigamalo. Lona uiga la, ua out ese ma le ma, ma mea, mea tulafono ma a. A lea la auala ia na saunoa ai foi le susuga ia Toesulusulu, se i vagana ni mea e le i lesitalaina, a, o lo o fai i tua, a, ia e le iloa la e ia mea na. A o mea i totonu o le Malo, e leai se mea. Lona uiga la, i totonu o le Malo o le HRPP, e leai se mea. Tuilaepa, e leai se mea. Lona uiga la, o mea la ia i tua ma le Malo, lea la e saunoa ai le Susuga ia Laauli, ma lea na saunoa ai foi le Afioga i le Minisita talu ai o Lopao, na ia mauaina le imeli lea. Lona uiga la e tatau ona o e suesue le imeli lea, aua o na e maua ai po o ai la e nofo ai le 350 miliona. Allah. Ioe. Ia, a o ai foi ua avea le 7, 7 miliona. Oka, oka, te tele o nei tupe. Ah. Ia, o le misitelio lilo a Tanoa, a o au la, e le se misitelio lilo la le tauga o le mea lea. O le mea la lea e aoga ai le 500 o le atunuu la ua alu i suetusi faapitoa ia me toe sue mai uma mea nei. E o i tonu lava e aoga ai le $500,000 a le atunuu. A, aua a uma le mea nei ae leai ma se mea e maua mai, lona uiga ua gau aako le afa miliona a Samoa, a, mai taxpayer e totogi ai tagata nei. A o le fesili tele la i ai nei, a leai se mea, o le fesili, na fai la se suesuega? A, e tatau lava ona aumai se lipoti. A, leaga lea e faaseseina le atunuu i lipoti ia e aumai e le Susuga ia Laauli. Lea la lea ua faaseseina, lea ua fai mai nei, a lea ua tuu atu e suesue. A, aua o mea na lea na sau i saunoaga a Laauli, lea ua masalomia, lea ua suesue. Ia, fesili la, o a la mea o suesue? A lea la e sau i Toesulusulu fai mai e leai ni mea o i ai. A, o a la mea o suesue? E tatau loa ona suesue le mea lea e fai mai ai ia o le 1.2 piliona. Ua tatau ona suesue. Aua o ia lea e fai mai suesue, toe lafo ia Laauli. Laauli, o mea ia, e le o tonu la le Palemene mea nei. A, suesue mai la lo 1.2, o fea mea e aumai ai ou information na e te lua talanoa ai ma le mili lea? A o fea foi lea ua mautinoa information e alu atu ma Lopao? Lea ia Lopao imeli. Aua e le mafai ona pepelo le imeli ia Atatanoa. E mafai lava ona pepelo isi mea, a o le imeli e le mafai. Imeli e lesitalaina lelei lava oe i totonu. Lona uiga la, o i tonu lava, lea la e sau ai le taufaasese lea a le a Laauli. Afai la e moni, lea fai mai ua masalomia ma talanoa mai Laauli, e tatau lava ona suesue le 1.2 piliona lea e saunoa ai Laauli. E le tatau la ia Laauli na, na, na refuse ina le mea lea, tatau ona suesue. Suesue ma le mea lea o le 350 miliona lea na aumai i le imeli lea le, le afioga i le Minisita. Tulou lava Lopao ua tau lava lou suafa ona ia faamalamalama ai le mataupu lenei. Tatau la ona suesue le imeli na, faatasi ma le 1.3 piliona, ia ona manino ai lea o le ata, ona maua ai lea o le afeina, ona manino ai lea o le vai. Manino ai lea o le mata o le vai. Aua o lea ua kilia mai le mea lea na tuuaia ai Tuilaepa ma le HRPP. Ua kilia mai e le, e le Minisita a le FAST. Ua uma. Finito. Aua ne i toe se mafaufau o se isi ni tupe ua ave e Tuilaepa ma, ma Fina le, ma le HRPP. Lea ua kilia mai. A, i le mea lea o carbon credit lea tatou te talanoa ai. Ae le o kilia la le 1.2 piliona lea na saunoa ai Laauli po o le 1.3 piliona lea na talanoa mai le tusitala lea. E le o kilia la le mea lena a talanoa. E tatau loa ona aumai tagata nei e suesue. E le o kilia foi le mea lea ua kilia mai le mea lea na faamalamalama mai loa o tatau lava ona aumai avatu imeli ia e suesue po o ai tonu lava na sau ai le 350 miliona tala. Vaai lea Samoa, e tetele tupe. O le, le, le manaomia e le atunuu se seleni e tufa, leai ma se mea. Ia, pei o le tala lena a Tanoa, e le tuumamaina e tatou le mea lea. Ioe, o le laau lava na fafau e Naamau, e toe tautau ai lava si toeaina. O Laauli lava na aumaia le mataupu lea, ia tulituliloaina pea Laauli. Tatou toe foi atu i le miliona lea, mea muamua Tanoa, E le i talanoa ia e lau vaega lea ni $200,000. E le i talanoa foi ni $150,000. E foliga mai, ua uma ona folafola tatou miliona e tufa, a la ua mai sui, a, ua le aumaia le miliona, ae sui o poloketi tai 200,000. 200,000 poloketi ia ua alu atu, ma le poloketi e 100,000. O le mea sao lena. Ae faaaoga le miliona lea, pei faafoliga mai, a, o le latou polomisi lea. O lona uiga la, e le i faataunuuina lava le miliona lea. A, e leai lava ma se miliona o faataunuuina, aua o le miliona e tufa. E le o se miliona o poloketi, o le miliona e tufa. Uma. Uma ua manumalo mai le vaega lea, ae oso mai loa ua poloketi. A, o le poloketi ia, 200,000 le poloketi. O le a le mea e le faamama ai le saoga o mea ma le pisa? Tatou poloketi 200,000 na ua tofu atu, tatou poloketi e 150,000 na ua alu atu. Aveese le upu miliona leaga e le o, la e fail. E le i mafai ona latou faatinoina le miliona. Tusa, O la e i ai le miliona. Ia, pei, pei, pei o le faamalamalamaga atu na a Tatanoa, a. Ia, ma le mea lea na vili mai ai le palagi ia Lopao, a, e vili mai e tau mai ai, ia, ia mo mea o vaa faila, a. Vaa fagota. Vaa fagota. Vaa fagota, o le a faatau tatou vaa fagota tai fia miliona, a. Lea na vili ai loa kilafono a, a, a Hunter, a, e sau le, le, si, si tamalii, e sau si tamalii e sau e, e, lea, lea, lea i luga o le video, o le mea la e fai ai lau faamatalaga, fai mai, o mea na saini, e le i sainia e le loia sili, ae na saini e le loia mai fafo, po o se loia ese, a. Lona uiga, a o le Minisita lea sa i ai, o Laauli. A, Laauli, a. O le matua agiagia le fua o le pepelo, a. Ia o Laauli lea sa i ai. A, e tatau lava la ona sau ia Laauli, susu mai, e kilia lona igoa. O lea ua kilia le suafa o Tuilaepa ma le HRPP, sau la ia e kilia lona igoa i le 1.3 piliona, ia ma vaa fagota, faatasi ai ma le 7 miliona komisi, le, le, le afiga le, le, a foi le, le Middleman. Middleman. Ia, toe faaopoopo atu ai ma le 300, sau e kilia lona igoa. A, ioe, fai suesuega kilia lou suafa Laauli, aua a le kiliaga lou suafa, ia, so mai lau soe, ia, o le tasi foi lena agasala. Ia. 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 Pei o le mea lena e leaga ai le suesue vale. A, e emo ifo le ata, a, ia la ua toe suesue. A, e le tatau la ona alo aua o lea ua folafola, lea ua ave le sua a le HRPP mo, mo le tusitala lea, a, e le tatau la ona foi. Faaauau pea lou 1.3 piliona o Laauli, faaauau pea. Na e magia lou alu i ke taunuu lava i le kini. Ia, pei o se manatu atu lena a talanoa i lena mataupu. Malo lava Toleafoa, ia aua o le tasi lena tulaga foi lele, se i e toe laatasi lava i tua Toleafoa e toe tau faamalamalama le tulaga lea leaga e le i maea ona ou tilotilo au ia i ai ananafi. Toe faamalamalama lelei lava le 30 miliona lea e faatau ai vaafagota. O ai la le, o ai la le tagata foi lea e penefiti ai i ituaiga deals lea, aua o lea tatou te iloa, a, ia, masalo po o le $80,000 Mike, le tau tulou o le... Tanoa. Can you play the whole video please, Mike? Ia, manaia lea la toe ta le video lea se i faafofoga le malu o le atunuu po o le a le video lea tatou te talanoa ai. Ia ona malamalama ai lea ia lea na tali atu lea lau fesili ae talatalanoa te sa faamolemole. Ia lea la ta. I lou vaiaso lona tolu, ae vili atu le isi tagata ia te au fai mai, e manaomia, o le palagi, ou te le iloa po o se palagi po o le a se atunuu, e manaomia ou te fia feiloai. Ou fai atu lea, o le a le mea e te fia feiloai mai ai? Ou te fia feiloai atu e manaomia se tusi e fesoasoani i le faiga o vaafagota e $30 miliona, leaga o lea ua uma ona saini le tatou feagaiga. Ia o au nei ua matua pei ua over the moon. Ua ota tietie faapea oi tafefe, o le mea lelei lenei mea. Ia ou fai atu loa, ia se i faatali mai se i ou valaau atu. Ae toe valaau mai. Ia ona ou valaau lea i le matou Pule, Pule Sili o le Matagaluega le Afioga ia Tilafono David Hunter. Sau, o le a fai ta vaafagota. Manaomia le $30 miliona e fai ai vaafagota. Sau, e le i umi lava, ae tu mai le CEO i ou luma. Tu mai e sela ou fai atu, se i liliu mai lava lou patua. Ou tilotilo fai mai, e i ai se mea o faaletonu lau Afioga i le Minisita. Leai o lea ou te fia iloa po o oe o le mea ua fai ni ou apaau. Faatoa ou valaau atu nei a o lea ua e tu mai i i. Ae fai mai, se lau Afioga, pei uma lava ou te iloa le mataupu lea na e valaau atu ai. Ia o i ina la na fola ai loa le fala a le Afioga i le Taitai le Ofisa Sili. Fai mai, o le MOU lea na saini i le va o le Malo ma le kamupani lea. Ae vaai lau Afioga, na saini la e lou predecessor i le aso 15 o Aokuso 2017, a o au lea na ou taunuu atu i le aso 31 o Aokuso 2017. Ia, na sau lea aumai loa ma fola mai le fala, ona ou fai atu lea, o le a la le uiga o nei mea? Ae fai mai, e masalomia le MOU lenei na saini ina ua alu ese le afioga sa nofo ai i i, aua o le aso 15 o Aokuso. Ia o au la ou te le iloa na mea latou te le iloa le aso. Lona lua, o le fautuaga na ave i le Matagaluega, aua le faia. E le i uia aiaiga faavae a le Malo o Samoa e manaomia ai. Ua ou fiu e sue le FK, fai atu, ia ona o lea e fai mai le FK e tatau ona aumai le pepa ia oe, ave i le Kapeneta, endorse e le Kapeneta aumai. Ae fai mai le CEO, lau Afioga e leai se mea na faia. Lau Afioga foi, e le o le loia a le Matagaluega na faia, e le o le loia a le Attorney General na faia, o le loia mai tua. Tou vaai la i ai, tou vaai i ai i le mea lea e fai. Tuuaia le Malo lea, fai mai e a? O le mea la lea e te manao ai e te sau i totonu, e te manao e taitai, e te pulea oe i le faiga o au faiga. O le kamupani lea e tau o Gemini Assets, sa fai le latou paaga ma le isi kamupani Samoa ua uma foi ona suesue e igoa o le malosi o le nuu. O le malosi o le nuu, o le latou loia, le loia lea na sainia. Ou te le taua le igoa o i latou, a o le tagata lea, le isi shareholder, ia o tagata ia sa tatou vaai i ai i le faaiuga a le Faamasinoga lea na aumai mai o, lea na fai mai le faaiuga a mea, o le tagata ia o front man o le tagata lea sa sainia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ala ona ou taua, leaga o lea na fai mai le fautuaga e faatutu i tua i i, ae iu mai i luma i i i le Kapeneta. O lea la e tatau ona ou tali atu ai i mea nei, i mea nei. O le isi mea, na ou te i i le isi aso, ae sau le imeli i le imeli a le Minister at mef.gov.ws. E tatau ona ou tala leaga o le a foi o le imeli o le property, o le property a le Malo. Ona e te i la ua faapea e leai sau feau sa ala ai fua ona ou tago i ai. No. Especially o au o le Minisita Faatoaga. Ae saunoa, o le carbon credit e manaomia la le tatou feagaiga e 60,000 eka, $350 miliona tala Ausetalia, 2% o le commission $7 miliona Ausetalia. Matou silasila la i ai, auoi talofa e ia Samoa pe afai o le faiga lea. Let me borrow your own words. Faafofoga oe Samoa. Faafofoga Samoa. Faafofoga mai la Samoa i mea ia. Tou oo foi i lou itumalo, o outou polomisi le 6,300 eka le Atanoa. Ia lea la ua uma ona play le video lea a le finale a le Palemene talu ai. Ia, matalia foi a Atanoa o mea i totonu o le Palemene. Ia o mea na e mea moi na. A. Lea la na saunoa ai le le afioga le afioga i le sui usufono, ia po o le afioga ia Lopao po o le fetalaiga foi ia Lopao, manino lava, lea e faafofoga tatou aua e lelei foi ma faigata mea faapea i tatou malamalama ai. E 60,000 60,000 eka, 350 miliona tala le le feagaiga lea na segi i ai ia tagata e 2% luga ma le 7 miliona ia le komisi po o le tupe mo le tagata lea middleman. O lea la e finale e talanoa ai le Minisita lea a talanoa ma le, ma le e ofo. A. La la ona toe lagalaga le mataupu lea, leaga lea na o Laauli o lea e malamalama i le mataupu lea, fai mai 1.3 piliona. A. Lona uiga la finale e le i uma ai la le taimi lea na fai mea nei a Talanoa. Lona uiga na fai fai mai lava i le taimi lena, i le, a o 350 miliona tala, lea ua oo mai i le taimi lenei lea ua tasi tesi ma le fia? 1.3 piliona tala. A. A lea fai mai Toeolesulusulu, leai ma se mea faapena i totonu o le Malo. O lona uiga, o tagata ia, o la e fai i fafo mea nei. A, a, la e fai i fafo. Mea la lea, e alagatatau ai lava ona tatou alu pea i luma, suesue le 1.3 piliona lea po o le 1.2 piliona lea e talanoa ai Laauli. Faapena foi le mea lea ua talanoa mai ai Leopaoo. O le issue sili lena ona tele mo Samoa, a maua mai le 1.3 piliona lea, ona aumai lea tufa, lona uiga pe a ma se mea pe se $100 a le tagata, a. Le welfare o le atunuu lea i le taimi lenei, a, 1.1 piliona, lona uiga la a 200,000 e te nofo ma fika, e iloa pe fia, iloa pe $10 pe $100 le tagata e toatasi. Se mea faapena, a, e tatau Samoa, ala mai. Ala mai e faafofoga lelei i le matautia o tupe nei ma mea nei. Lea la ua tuai tuai atu le EPA, lea ua sau nei, ia faaauau pea. Faaauau pea Laauli le suesuega o le 1.3 piliona lea, ia ma le imeli lea na maua mai ia Lopao, ia pei o le tala lena a Talanoa e faamalamalama atu ai pei na e toe fesiligia. O tatou vaa fagota, ia la e manino lai ma suesue atu ma tatou vaa fagota, po o fea ua gogoto ai tatou vaa na. Ia, tali atu lena Talanoa e tusa ai ma lau fesili i lenei taeao, a o lea ua vaai atu o lea ua oo i le taimi o tatou tala fou, ua lata le taimi e alu ai Toleafoa e faigaluega. suesuega o mea uma nei, ia o le a tatou tulimataia pea, ia po o fea o le a oo i ai. Aua o lea foi ua takei atu, o ita ia ta te le i iloa o i ai ni tupe tetele faapena. A, pau lava le mea lea ua ou malamalama ai, pei ona saunoa Tuilaepa i le po o le Aso Sa, a, e leai lava ma se tupe Samoa o maua, ona e le i malie mai ia Iapani, a, e totogi mai e latou le seleni o le carbon credit a agai ia Samoa. Ia e leai la ni fesootaiga ma feutagaiga, manu e tatau ona iloa e le Minisita o lo o i ai nei e le Matagaluega o Siosiomaga po ua i ai ni tupe ua totogi. A, ia o le faalavelave lena tatou te e le o iloa. Ia ona o lea ua tulalata le taimi e te agai ai foi i le galuega Toleafoa, ia o lea la pei ona e saunoa, ia lea o le a avatu tatou tala fou, ia ona faamaea atu ai foi lea o sa matou faamatalaga mai Samoa nei o lenei taeao. Ia, o tatou tala fou o lenei taeao, auina atu lea i le lagolago mai o le kamupani o le Native Events and Harrods ma le Town Area Services i Vaitele ma Saleufi. Numera o le telefoni o le 768 o 884 ma le 764 7445. O le kamupani lenei o le Native Events Harrods ma le Town Area Services, ia e puleaina lea i le faatautaia le susuga ia Tuilaepa ma le faletua ia Kathy Faaolotoi. Avatu foi le faafetai i lenei taeao i le susuga ia Miti Edwards o i la le aulagolago ia a le Vaega Faaupufai o le HRPP po o i latou e puipuia aiatatau a tagata i le aai o Melepone i Ausetalia. Ia, ae o tala fou o lenei taeao. Ua faaalia le Afioga i le Minisita o Lafoga ma Tupe Maua, Tuala Iosefa Ponifasio, sona popolega tele i le tulaga i le fa tausaga ua mavae atu, ae le o maea lava le sueina o tusi a Ofisa o Misiona po o Ofisa o Samoa i atunuu i fafo. O le tulai mai o le faamai o le Koviti-19, o le faamai o le misela i luma atu i masina faaiu o le 2019 ma ona aafiaga seia oo mai lava ia Aokuso le 2022, na aafia ai le faatuai o le suesueina o tusi ma iloa ai le faaaogaina o seleni a le au togi lafoga a Samoa pe o talafeagai pe leai. O le masina o Mati 20, 2020, ina ua tapunia e le Malo le atunuu ina ua uluai maua tagata Samoa i le faamai o le Koviti-19, na tapunia ai loa ia femalagaaiga faava-o-Malo ina ua tapunia malae vaalele. Ua sa ona toe faaputuputu tagata i nofoaga faitele ma galuega a le Malo ma le tapunia o le tele o pisinisi ma auaunaga lautele na lagonaina ai loa e Samoa se tulaga faaletonu tele e oo i ai ia le isi 2 i le 3 tausaga. Tesema 2022 na saunoa ai le Minisita o Tupe Maua ma Tiute i le naunautaiga e suesueina tusi o le faaaluina o seleni a Samoa i ofisa nei o Samoa i atunuu i fafo aemaise o le manatu o le alii Minisita e 4 tausaga e le o sailiilia pe sueina tusi o ofisa o Samoa i atunuu i fafo. E ui lava e le i faia lea tulaga, peitai sa molimauina lava le mataituina lelei e le Matagaluega o le Va i Fafo a Samoa le faasoasoaina lelei o tupe o lo o faaalu i nei ofisa. Ua fautuaina ai foi ofisa o Samoa i atunuu i fafo e sailia pea tusi i tausaga taitasi ae le o le faaputu ma faatuai ai ona mautinoa o lo o faaaluina sao lava seleni a Samoa o lo o faaaogaina o ona ofisa i atunuu i fafo. O le tapunia ai o tuaoi o Samoa i le faamai o le Koviti-19 na taofia ai le polokalame lea e amanaiaina ai e le Malo tagatanuu Samoa sa galulue malosi i le finauina o le faaleleia o auaunaga e ofoina e ona tagatanuu i so o se matātā pe o le Honours and Awards Ceremony. O le Komiti mo le faamoemoe lenei e Taitaifono ai le Ofisa Sili o le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta, le Susuga ia Agafili Shem Leo. O o sui usufono o Sua Julia Warwick mo Faalapotopotoga Tumaoti le susuga ia Reverend Nuuau Salasiosi, sui mo Ekalesia uma a Samoa, ae o le sui mo nuu ma afioaga o le afioga ia Tulimasealii Seiuli mo Ala. I se feigoaiga a le Komiti lenei i le vaiaso nei, ua tatala atu ai foi le avanoa e faatu atu ai suafa o tagatanuu Samoa mo le filifiliga e amanaia ai o latou sao i le tautuaina lelei sa faatinoina e auauna ai i Samoa i ona tagatanuu uma, ia ae le gata i lea o lea tausaga mai lea tausaga. O le tausaga nei ua faaopoopo i ai ma faipule o le Palemene o Ekalesia ma sui o nuu ma afioaga e faatutu atu tagata iloga mo ia faailoga taualoa ma le mamalu e amana'iaina ai i latou i se tautua ua ofoina mo le lelei o le tatou atunuu o Samoa. E 13 aofaiga o faailoga taualoa o lo o manaomia ai ni suafa e faatutu atu, ae 4 nisi faailoga taualoa tumau mai lea tausaga i lea tausaga e filifilia e le Komiti, ma e tatau lava ona faamaonia i lalo o le Tulafono o le 1999 mo faailoga taualoa o lenei atunuu. O nei faailoga taualoa e o lo o i ai agavaa tatau ma taualoa. O ia foi i faailoga taualoa ua faaigoaina o le Malietoa Cross, the Samoa Cross, the Samoa Medical Honour, ma le Samoa the Head of State Medal for Valor. O nei faailoga taualoa e amanaia ai i latou na ofoina atu le latou tautua e faasaoina ai se isi po o nisi i taimi o faalavelave faafuasei faalenatura, o le faasaoina o le soifua o tagata i taimi o faamai o faalavelave faafuasei. O lo o i ai foi faailoga mo tagata Samoa ma atunuu i fafo o le a faailoaina i le po o lea tufatufaga faailoga. O le aso 31 o le masina nei o Ianuari e faagata ai le faauluina atu o suafa uma e agavaa ai mo lenei tufatufaga faailoga. E faagata le faauluina o suafa i le aso 31 o Ianuari 2023. Mo so o se faamatalaga mo nei faailoga, faafesootai ia le Tamaitai Sui Pule o jennifer.key@mpmc.gov.ws po o Kerry Ann Amataga at mpmc@gov.ws po o le telefoni o le 22132 po o le 63222. Ua faalauiloa mai e le Malo o Ausetalia o le masina o Iulai o le tausaga nei o le a ofoina mai ai e lea Malo ni avanoa e 3,000 o tagatanuu mai ona mai i ona tal e mafai ai ona talosaga tagatanuu o le Pasefika ma East Timor o le e aofia ai ma Samoa e malaga atu ma faigaluega ma talosagaina pepa nofomau i totonu o Ausetalia. O le masina o Oketopa o le tausaga na tea nei na faailoa faalauaitele mai ai e le Malo o Ausetalia le fuafuaga lenei ma o le a faaigoaina o le Pacific Engagement Visa. O nei avanoa e ofoina lea i tausaga taitasi ma o le a faia se se'i i tausaga uma ma o tagata e faamanuiaina i lea se'i o le a mafai loa ona faagaoioia o latou pepa nofomau i Ausetalia. O talo tausaga uma o le a taliaina lea i luga o upega tafailagi i le Matagaluega o le Home Affairs a le Malo o Ausetalia e amata atu i le aso 23 o le masina o Iulai. Faaalia e se sui o le Malo o Ausetalia o Steve Hawes e tele nisi faamatalaga faaopoopo o le a aumaia a e auauai mai, ae o le tulaga muamua lava o le faauuina o lau talosaga na avatu ai ma se faamaoniga e i ai sau galuega ua ofoina atu ia te oe i totonu o Ausetalia. A i ai sou aiga, a o lou toalua ma le fanau e tatau foi ona faaopoopo atu i lau talosaga e nofo mau ai i Ausetalia. Tala faaiu, ua faailoa mai le faaiaoga ulu o le Au Taitoafitu a le Manu Samoa, le Afioga ia Muliagatele Brian Lima, a e tasi lava le tama ua faaopoopo i le au ua uma ona filifilia mo isi vaelua o le taamilosaga taitoafitu faava-o-Malo, lea o le a faia le vae muamua i le i Hamilton i Niu Sila i le faaiuga o le vaiaso nei ma Sini, Ausetalia i le vaiaso i ona tua atu. O le au o lo o malaga mo le vae lua o Melani Matavao, ua suia ai Jimmy Taupo, o Waina Sione, Vaovasa Afasua, Vaafauese Apelu Maliko, o Motu Opetaia, o Taunuu a Levaea, o Levi Milford, Paul Scanlon, Steve Rimoni, o Tuna Tuitama, Owen Niue, Neueli Leitufia, Faafoi Falaniko ma Paul Slater. O le taimi nei o lo o pito i luga le au taitoafitu a le Manu Samoa ma o le pulu i Hamiltone o lo o i ai faatasi Samoa ma Fiti o lo o tulima i le faasologa o aupito i luga o le tauvaga ma le au a Falani o lo o tufitu i le faasologa o lea foi vae o le taamilosaga i le faaiuga o le vaiaso nei ma le vaiaso o lo o muamua. Talanau ua tuufaatasia aua foi le faafogafoga mai a le tatou atunuu, ia manuia lava ia fuafuaga o lenei vaiaso ma lenei foi aso. Faasoifua ia. Malo, faafetai tele i lau Afioga i le ataata noa o le tiasa i lenei taeao. Logo faatutuila le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu a o e saunoa, aua le momoli mai o tala i mea o tupu o le a tupu tau tupu mai Samoa. Faafofoga foi le mamalu o le atunuu i tafa e fia o lenei kelope o oo atu i ai le malosi o le auaunaga a le Maota Samoa. Ia tau ia ina ia agalelei le Atua, maua pea lou soifua maloloina atanoa, maua le malosi tatou te feiloai ai pea i tatou polokalame i aso fai soo. Ae avatu ia le atu le taimi ia e te faasoifua mai foi le mamalu o le atunuu pe i se isi mea e te toe fia saunoa ai, ia ona ou faaiuina foi lea o le tatou polokalame e pei ona masani ai. Ia, talu, talu ai lea ua mou malie atu le ataatanoa le tesa. Ia, ae ou te talitonu foi, ia, o le faaiuga lea o le tatou polokalame mo lenei taeao. Luga o le matou api o foliga faapea foi i luga o le YouTube, faafetai le tusi faaaloalo mai, fefaasoaai faatamalii, ia, i finagalo ma lagona, ia, aua foi le alualu i luma o soifua manuia o si o tatou atunuu i Samoa, ia aemaise o tatou tagata o lo o tui atu le mulipapaga. Malo lava faafetai, manuia fuafuaga o lenei aso, tatou toe feiloai foi i tatou polokalame i le aso a taeao. Ae mo le mamalu o le atunuu o lo o maimoa mai totonu o falefaigaluega, luga o le alatele, totonu foi o maota ma laoa le tapuaiga a matua matutua, ia agalelei le Atua, maua le filemu mai le Atua i lenei aso. Tatou toe feiloai i tatou polokalame i le aso a taeao. Afai foi ua sala se gagana, faamoemoe i la outou faafaatupu ma le faatamalii e magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ae faasoifua ia Samoa mo lenei taimi mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia. Se. Aleluia.